Naa, takulaa, Facebookimut ikkussisimagami. Facebookimi 50-inik, synes godt om-ertikkunni 50-illu kommentarit. Angusimagamigit 50 likesit taavalu qassit 50-ersuit kommenterit. Taava niaquminunngooq mannik aserussavaa. Filmiliariniaannarlutigu taanna. Kia mannik aserulerpaa illit? Sumimi? Maani, naga. Immaqa parfumi. Ila. Mannik tiguisiuk? Uanipa. Suu. Aapinga. Meeqqagut pinnguarpalussuaq. Uatsi, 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 uatsi. Qiviuk. Piareerpit? Piareerpit? En, to, tre. Kiinnannerpoqarpa takulaa? Annerpit. Qanoq tippik. Sugavit? Haluukkut, vlogi aappaanut tikilluaritsi. Ullumikkut aniniaraluaratta Aanaakkukka alakkarlutigit. Pikisimaanngilanga kiinaviga takuarsi isikkululaartoq, ilaa ajunngilaq. Taqqama sila sialussiuteqarata maanngarnikuugatta meeqqattaluunniit kummiit nassannginnatsigit aninissaraluarpoq, pulaariartornissaraluarpoq aflyseratsigu. Ajunngilaq. Tannga, tannga. Manna qanoq ippa, kiinaginnarpaa nagu. Hallo. Ata. Hallo. Hej. Una tukina. Illooqqakka. Illooqqakkut. Qalipagara aana. Aa, nukagaana. Qulaani uanga sikutortumik. Eqqaamavara una. Mikitigalunga taamani taakku. Eqqaamavara sikutortitaallunga. Tassa toqqutaa. Suliorpit? Aa. Una suuna kukkuiga. Aa, aa. Maattussaq. Aa. Malittornera. Aa. Piissavara. Aa. Aa, kusanaq. Taava tassa tamakku nammineq ilaa sanasarpasi soorlu. Nammineq ilaa silersorlu. Kusanaq. Ilaa. Haa? Saluppasilaara. Una inuk alianaattoq. Malu suliulartutit una. Pannukut. Aatsaat. Nagu. Den er sgu tom. Bombiko. What? Saaffigerutsigit qassit millioninik tunisissavat? Aqagu. Aqagu imaattussaagut. Kaffisoriassaagut. Ullumiunnginnami imaat. Siusinaarlusi kaffisoriarniarlusi. Ila. Immaqa ila, marluk eqqaani. Immaqa toqanuk aamma uanga qangarsuarli kivitsivoq. Squats. Pisaartitaasugut una malunnarpoq. Aanaammukassakkunga ila. Ila. Naa. Puutoq. Akiani sukuippassuit. Taakku pinnagit. Pannakaavituunna. Ila kissatsivinnaajut. Ila. Iluatatsaarluta niillartoq. Inuuissiortoortoq. Uigami. Uisoq. A few moments later. Qujanaq. Qujanaq iserassi. Bye. Bye. Aamma, aamma. Sådan. Anana, kiita immappunga. Kiita immappit? Hej. Taava tassa tamanna uppernarsarlugu assammiitsi. Taava illit talerpiit uanga imaattuinnassagama. Taava illit taanna. Kiisami naammassivagut. Imaattuliortugut una marluulluta naak aarpingasuulluta. Ukununnga atugassat erinarsuusiat. Tassa taamaappalu. Pisiliartugut. Uanusaqavat. Aajut. Maani tassa filmiliorniaraluaratta ersinartassamik. Aliortugassarsiorluta kisianni iluatsinngitsooratsigu. Maannakkut. Nuisaterujoorpoq. Ai. Suna. Nipilersuutaa tassa tusaagaluarpara. She's got a smile. Oh, fine, fine. Tipigi. Api. Ai. Ikiutereerluta ila. Aqqalutikkunnut ikiutereerluta. Unnukkorsiorneqaratalu neriartupallalaartut. Mama Hanna. Café Sisimiut 2018. Mallali ammarmat ukua nerisarami. Mama Hanna tipigi. Ala. Nutsati ilannguppat. Issilluusussu. Katilersoq taavalu kuisilersoq atortaalersoq. Creminngitsuinnarmi. Arina, takuuk. Aamma ilaalai. Sangana. Amaana. Tiussavara. Aaqqippai. Illit aana, Nukannguaq aana. Ja. Tigorissi. Immiliorallarpoq. Uneqqissaaq. Aina, ja. Uu, nerisassaat taava kalaalineqarpassuit. Aa, naangulilikula. Mattak, mattak. Kati. Ja. Mikrofonitaaluna qulaa. Suu. Yeah. Fiskesuppimamat. Neriunnarpit? Neripput, mamarsaapput. Manna tukakkulu. Ja. Tassa taanna. Tassa taanna. Qungujuk, qungujuk. Angajoqqaatta oqalugiutigerusutaat, atuassavara. Asangaagarput ernerput, nuunuuterput, Aqqaluuti, asasarput, ukuartaannguarput, Nukannguaq, najussinnaanngikkaluarluta ullormi pingaaqisumut maanna ungasikkaluartugut. Aleqannguit aqqutigalugu pinngitsoorusunngilagut oqaasissagut apuutilaarusullutigit, paaseqatigiillusi, isumakkeerfigeqatigiillusi, ajunngitsut ajortullu, ataatsimut asanninneq sukariuaannarumaarissi. Tamaavissi oorinnakkusukkussi orserniaritsi. Ujagassaqarpusi. 100 kroner. Ujagassaq. Ujaarligitsi. Massakkut. Nassaartup pissavaa. 100 kroner. Qilaatisaq 100 kroner. Ilaqutaasullu tamassi pilluaritsi. Minnerunngitsumik aamma Aanaqqi 58-liinaanik pilluarit. Aamma Piita sunaaffa 65-iliilersoq paneqqamik kusagitigissavai ukiutai. Qitornatta Nuummiittut aamma ilaquttat tamanut pilluaqqutingaarpaasi uummassi. Tamaakilliinnarput aquinarlugu.